Мы говорим, наши отношения холодные стали льдом. И тогда не может ничего расти. Нужно солнце, чтобы растал лед. А это любовь. Любовь, она солнце. Любовь танет лёдом. Любовь дает, любовь, э, дают, чтобы все росло. Э, и молишь, я, когда молишь за любовь, ты молишь за то солнце. Когда э, молишься за любовь, молишься за солнце. Лейца топи. Лед танет. И? и все изменяется. И все изменяется. Еще что? Еще что-то. Когда я, когда сам повреждён

Если кого-то не любишь, <coughs> если ты его ненавидишь, не можешь его приносить, ты не видишь на нем ничего положительного. Когда молишь, И когда его любишь, видишь ты видишь положительное на человеке. зато, когда мы молимся за него, Поэтому, когда мы молимся за наш взгляд очищается, и мы начинаем видеть положительное в этом человеке. И, да, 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 да да а? И когда мы видим положительное, значит мы не видим, что просто все плохо есть. Только тогда мы способны для истины. Э Kad pogledi, kada mi jako to, to vidi, onda on sveže u meni ljubav, on nas vjaže dva ljubav. A odveže negativne stvari umeljit. I odveže dva mnje atricatelje vješće. Kad ja molim za ljubav, kada ja molim za ljubav, tada je obrnuto. Kada Tada se nabar obrnuto. Do... Ljubav se oslobađa. Ljubav oslobađajca. A zavež se ove negativne stvari. to je iskustvo koje za mene fantastično, opet... prekrasno. E Etat prekrasno. Ja preporučam tu molitvu svakome. Ja poručaju i savjetujem tu molitvu każdome. Gospa je to rekla. Eto Bagarudica skazala. I to je istina. I eto istina. Ja ne znam kako tko doživi to, jel? Ja ne znam kako každi z vas čustva je to. Ja to kažem. Ja to govorio Ako vidim da ima neko problem. Jesi ja проблему с кем-то. С прощением и так далее. Молись, молись за E sad tu doživljavam često, ono, ljudi ne shvaćaju. I mi často možem vidjeti, ljudi ne ponimaju. Kako mogu moliti za ljubav prema osobi koja, koja, koja me povrijedila? Kako ja mogu Koja je negativna. который отрицательный, который не заслуживает <coughs> ради себя, и ради всего этого процесса, который я вам объяснил, <coughs> потому что я стал свободен, <coughs> я освободился от отрицательного во мне. Zla koje želi, koje me zarobljavalo. Zlo, katero ja rabom. Koje mi je štetilo. Mene, i tada nije bilo mira u meni. Tada nije bilo mira ni radosti. Nije bilo A nakon toga sve je to došlo. Znači, uvjet miru je praštanje. je mira je to Nemoj moliti za mir. Ne za mir. Moli se ljubav за любовь. Мир И мир будет. часто молимся за часто за Дай за результаты. За результаты. Боже, дай мир. Боже, дай мир. А не за готовы творить условия. мир в моей Боже, дай мир моей семье. А я А я не готов просить. Не может быть мир. Невозможен мир. Прощание <клышленный> процесс. Прощание это процесс. Процесс опрощания, отпущения, освобождения. Процесс прощения, отпущения, освобождения. Лечения. Лечения. ozdravljenju sebe. Sibija. A evo i drugima pomaže. I drugim odnovremeno pomagaju. Imamo znači jedan mi ljudi očekujemo da se drugi mijenjamo, ja? Mi imamo drugi je Da drugi započne. Što bi drugo je Ali, тяжко это, а? а это тяжело. <coughs> <coughs> а здесь, когда я вот так молюсь, я, я начинаю. Я не что другого. Я ключ за промену. Я в моем сердце. Потому что ключ для изменения находится в моем сердце. Я не могу начать изменение в твоем сердце. često postavljamo pitanje kako je kako je među s drugima, jel? Ja? Mi často zadajem vam prost kak mi je s drugimi? Meni je s drugima teško. Mi je s drugimi ljudmi ti želo. Jer ja drugi su naporni. Potomu što drugi trebaju Nevozni. Nevozni. Da da je trebaju da ti Teški. Tižoli je. Nervozni. To... Nervozni. Dosadni. Nadaje daju. Tako, svašta nešto, I razne divaje. A pitanje je dobro postaviti? A vapros pravilno nade zadati. Kako je drugima sa mnom? Kako drugim ljudima sa mnom? Kako je člana na mojoj obitelji sa mnom? Kako njeni moje simije čustuju sebi ja sa mnom? Ako postavljamo ovako pitanje... Jesu ja zadavaju upravo s Tu se događa obraćenje. Pa to Kako sam ja muž? Kako kako sam ja supruga? Pa, kako je ja žena? Kako sam ja roditelj? Kako je roditelj? Djeti, i tako dalje. Každi izmenjaju sebe. A mi obično mijenjamo druge. drugih. Прощание это изменение себя. И это, знак, да себя. И это знак, что я люблю себя. И это знак, что я себя. Не это эгоизм. Это не эгоизм. <coughs> это, это, это просто это условие, условие, за живот. условие. для хорошей жизни. Я, я не могу быть сретен, я не могу быть счастлив, если ношу в себе рану. Нету Здесь нет мира. Как живет, да? Какая жизнь потом? <coughs> как люди несчастные иногда. Но се раны, дуго, дуго. они носят в себе раны долго, долго.